Yo, siyam sampu Bagyo Benguet sa mga Ilocano. Denggenyo ti Riau, ti Panakay Kaysa, ti Barwa Panawen. Manipot sigod, na Parsua, na Piksa, na Duras. Ti Kinadayak, ti Esayket, subliyen mi awan ti Mapaksiat. We live and die as an SI, daytoy ti pagtaingan na kay Kaysa. Salido nga pundasyon, iti Ilocano a pamilya. Awan ti makasapa, egiyat ti SI. May salay nga misyon, Daytoy ti Kari, subliyen mi ti Kinadayak ti samahang Ilocano. iti Inaldaw. Itinaldaw. Idi ay Bagyo Benguet, ti Karbengan miket na isang sangayan. Maniput kadagi ti senyores, salang sukog ti bagnaan. Da kayo ti rugi ti pamatek ti pamuon ti samahan nga insuro. Ti ritual ken proseso, ti Panakay kisaken disiplina. Ajinga kadagi ti neopats ken dagi ay sumarsaruno a miyembro. Ti pundasyon ketak tultuloy, awan ti aksardeng, awan ti may te dagulo, awan ti makalaped, awan ti makasukat. Ti Panakagbapsat nagsanggaman ti biagad dan pumanaw ken umay. Ngem ti esay ket aktalinayt, isu ti Karimi at trabaho tapno. Ti samahan ket agbalina na laing University of Baguio. UCBCF naguget tinaganti samahang Ilocano. Louis University, Baguio Central University, Pine City Colleges, STI New Lugban NU, awan ti Malipatan, Aurora, Hillbrook site, Tawa 6CS Baguio, Palma, Hokage, Salud Mitra, Marcoville, Bacakeng, Twin Peaks, Loacan, anak ti Ube, Alonzo Data Center na paneknekan mi ti Piksa. Kadagiti na pipiksa karit nga ingmay Legarda, MCO Saleng, Marcos Highway, Camdas, Gopak, Post Office, Bonifacio, Magtrangco, Downtown Hilda, Akay Kaysa, Tawa 68 La Trinidad, Tawa 6CS Itogon, Assumption Boys High, TPS, VGS. MCO City High, Puso ng Baguio, awan ti may wax. We live and die as an SI, Daytoy ti pagtaingan, Akay Kaysa, solidong pundasyon iti Ilocano a pamilya. Awan ti makasapa, egiyat ti esay. may salay nga misyon, Daytoy ti namnama, subliyen mi ti Kinadayak ti samahang Ilocano. Iti Inaldaw, iti Inaldaw. yo, tinapipig sa karit nga ingmay. Ingkariga tamiti simungbat, ngem ti Panakay Kaysa mi, isu ti nang teti piksa. Awan ti naabutan ti Panakapoy, Maniput kadagi ti senyores nga insuro. ajinga kadagi ti sumaruno a miyembro amang ituloy. Daytoy a panagsapata, Sana mabaling nga ako pa, sana mo di ti pagtultuloy. ti samang Ilocano, ti diwa, ti kultura, ti Panakay Kaysa. Daytoy ti tulbek, daytoy ti misyon, daytoy ti Kinadayaga masapula subliyen. Isu ti Riau, isu ti Kari, Magsingget manen, daytoy ti Panawen, tapno tinagan miket agbalen, na simbolo ti bileken Panakay Kaysa. Get dia, ti Pamatek, get dia, ti Pamatek, get dia. ti Pamatek. Maniput senyores a jinga ni opari. We live and die as an SI,